Къардашлар, ваъза, Къуран булан ваъзадан артыкъ ваъза да болмас, герти ваъза да болмас дагъы артыкъ. وأصدق الحديث كتاب الله, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сёзню инг де гертиси Аллагьны китабы Къурандыр, дей. Аллагьу Таала да буюра оьзюню гьабибине, Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам Къуранда: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Сен ваъза бер, деп айта Аллагьу Таала Пайхаммарына. Къуран булан ваъза бер мени азабымдан къоркъагъанлагъа, дей. Сиз асси ишлер, гюнагь ишлер этсегиз, мен сизин такъсырлажакъман, мен сизге азап бережекмен деп, Аллагьны шо затындан къоркъагъанлагъа Къуран булан ваъза эт деп Аллагьу Таала да буюра. Аллагьу Тааланы азабындан къоркъагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин. Сурату Абаса суратдан бир нече аятланы охуюм. Къуран булан ваъзаланайыкъ, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره. Налат болсун Аллагьгъа инанмайгъан адамгъа. Не уллу ажайып тамашадыр ону Аллагьгъа инанмайгъанлыгъы, дей. من أي شيء خلقه. Я, нечик инанмай бола Аллагьгъа, оьзюню не затдан яратгъан Аллагь, дей. من نطفة خلقه فقدره. Я, бир тамчы сувдан яратгъан чы оьзюн. Сонг оьзюню гьар тюрлю гьаллагъа алышдыргъан. Шо тамчы сувдан къатгъан къангъа айландырып, эт кесекге айландырып, сонг санлар этип, сюек битдирип, уьстюне эт битдирип, гьар бир тарыкълы санланы этип, шолай ясап, шолай яратгъан чы, дей. ثم السبيل يسره. Сонг шо ананы къурсагъында шолай яратып, ясап, гьар бир тарыкъ санланы да этип, сонг ананы къурсагъындан чыкъмакъны дюньягъа да тынч этген. ثم أماته فأقبره. Сонг дюньягъа чыгъып, Аллагь берген оьзюню бонжалын яшагъан сонг, Аллагьу Таала ону къайтарып оьлтюрюп, къабургъа гийирген. ثم إذا شاء أنشره. Сонг оьзю сюйген заманда Аллагьу Таала къайтарып, къабурдан тиргизип, янгыдан тургъузгъан. كلا لما يقض ما أمره. Гертиден де, о инсан оьзюгер Аллагь буюргъан борчланы кютмеди. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Инсан къарасын деп айта Аллагьу Таала тергевню гёзю булан оьзюню ашайгъан ашына. أنا صببنا الماء صبا. Биз, деп айта Аллагьу Таала, сувну тёкмек булан тёкдюк, булутлардан янгур явдуруп. ثم شققنا الأرض شقا. Сонг ерни ярдыкъ деп айта ярмакъ булан. Шонча къатты ерден шонча йымышакъ отну да, тирликни де чыгъарып геле ярып ерни Аллагьу Таала. فأنبتنا فيها حبا. Шонда шо ерге биз тирлик, буртукну битдирдик деп айта. Будай болсун, арпа болсун, гьабиждей болсун, дюгю болсун, гьар бир ашлыкъны битдирдик деп айта. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала нечик эс тапма сюеген адамгъа, нечик гезиги булан гелтирди мисалланы. Оьзю бек тамаша да этип, Аллагьгъа инанмай къойма нечик бола деп тамаша да этип, Сонг далиллерин гелтирди. Гьеч шонда Аллагьу Таала айтгъан затгъа инкарлыкъ этип болагъан бирев де ёкъ. Я Аллагьгъа инанагъан да, я инанмайгъан да. Шо тамчы сувдан яралгъанына нечакъы уллу капир де шогъар мюкюр. Шо тамчы сувдан ананы къурсагъында санлар этилгенге мюкюр. Огъар мюкюр болмай боламы, оьзю бар зат буса? Сонг артда рызкъыны кёкден Аллагьу Таала янгур берип, ерден бюртюкню, тирликни чыгъармаса, ону да дагъы бирев де этип болмайгъангъа бары да халкъ мюкюр. Дагъы не къала дагъы Аллагьгъа инанмай къоймагъа? Бир тамчы сув, о тамчы сувну гьакъылы да ёкъ, ону илмусу, билими де ёкъ, ону бир затгъа гьюнери де ёкъ. Оьзюню барын да билмей о тамчы сув. О санлар этип боламы ананы къурсагъында? Бизге мунда дюньяда чыкъгъанда тарыкъ болагъан гёзлер этип гёрмеге, тутмагъа къоллар этип, юрюме аякълар этип, сёйлеме тил этип, о сув болагъан зат. Огъар бары да халкъ мюкюр болмайгъангъа. Ва болмай буса, оьзлюгюне болуп къала. Оьзлюгюне не зат болгъан? Бир адам бир затны сама гёрсетип болсун, оьзлюгюне болуп къалагъан затны. Дёрт какичи булан бир табуретка оьзлюгюне болмай. Дёрт какичи де бола, уьстюнде тахтасы да бола олтурагъан. Шо беш кесек тахта, шо оьзлюгюне болмай. Шону бары да халкъ биле. Оьзлюгюне бу ажайып, бу санлар нечик бола дагъы? Муну къургъан, муну бары да затгъа гючю чатагъан, бары да затгъа гьюнери бар, илмусу бар, оьзюню билимини, гьюнерини, къудратыны арты-алды ёкъ бир гюч болмаса, бу санлар къайдан геле ананы къурсагъында? Муна шо гюч Аллагьу Тааладыр, къардашлар. Шо саялы Аллагьу Таала тамаша этип, Аллагьгъа нечик инанмай къойма бола деп, шону гелтирди. Яратылгъан кююбюзню эсибизге салды. Сонг мундан оьтюп, яратылгъан булан да битмей, мунда чыгъып къалгъан булан да болмай. Ашамагъа аш тарыкъ, рызкъы тарыкъ, сув тарыкъ. Рызкъы да болмаса, сув да болмаса, адам мунда чыкъгъан булан яшамай. Сонг ону гелтирди Аллагь эсибизге салып, нечик къургъанын. Къургъакъ, къургъакъ дейбиз. Бек къургъакъ йыл бу йыл дейбиз. Къайда, янгур явдуруп болагъан бармы, Аллагь явдурмаса? Онда айгъа корабльлер йиберебиз дей, йибере. Булай этебиз, олай этебиз дей. О корабльлер де айгъа йибереген, о бириси де арда негер тарыкъ? Янгур явдурсун. Тарыкъ болгъанда къургъакъ болма къоймай, янгур явдурсун. Онча олай гьюнерли адамлар, о учёныйлар да, профессорлар да. Бармы явдуруп болагъан? Яда буса бир бюртюк будай ашлыкъ этсин. Негер тарыкъ авлакъланы сюрмеге, кёп харжлар этмеге, комбайнлар, тракторлар, бензинлер, наплар, соляркалар? Бу затлар негер тарыкъ? Онча да гьюнери бар буса, профессорланы да, учёныйланы да ашлыкъ этсин. Будай этсин, арпа этсин. Муна шо саялы айта Аллагьу Таала: «فلينظر الإنسان إلى طعامه». Ашына къарасын деп айта, ашайгъан. Аллагь бермесе, Аллагь янгур да берип, ерден ону да чыгъармаса о бюртюкню, гьеч бир инсан бизге аш берип болагъан ёкъ. Шолай, къардашларым, бир аз пикру этсек, бары да зат мунаман деп гёрюнюп тура. Бир аз ойлашсакъ, Аллагь берген гьакъыл булан, Аллагьны къудратына, Аллагьны гьюнерине ажайып болуп, мюкюр болуп: «Ай Аллагь, сагъа гьар макътавлар болсун. Сени къудратынгны, гючюнгню, илмунгну арты-алды ёкъ, Аллагь. Геч гюнагьларыбыздан, гюнагьлы къулунгбуз», — деп мюкюр болмагъа борчлу эте Аллагьу Таала. Сонг шо суратда, шо Абаса суратда артгъа таба шулай аятлар геле. Гьали бу аятлар бизге, билме сюеген гишиге, мюкюр болма сюеген гишиге, Аллагьгъа инанмагъа Инанмай къойма ёл ёкъну англатды. Гьали энни къыямат гюнню гьакъында эсгере Аллагьу Таала. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه, дей Аллагьу Таала. О экинчи сур чалмакъны Исрафил малайик экинчилей уьфюрежек мюйюзге. Шо заман уллу аваз болажакъ. Шону уьфюрмагъы булан. Шо аваз гелген заманда, дей Аллагьу Таала, о гюн, деп айта, о адам оьзюню къардашындан къачагъан гюндюр, дей. Анасындан, атасындан къачагъан гюндюр о къыямат гюн, деп айта. Къатынындан, уланларындан къачагъан гюндюр. Неге тюгюл де гьар кимге оьзюню къайгъысы оьзюгер таманлыкъ этеген саялы, деп айта. Она о гюн бар, къардашлар, алдыбызда. Аллагьу Тааланы барлыгъына шек болмагъан сонг, огъар шек ёкълукъгъа оьзю мен охугъан Къуран аятлар далил эди. Олай болгъан сонг, Аллагьу Таала айта буса бизге, къайтып мен алдымда сиз къыямат гюн болажакъ, эретуражакъсыз деп, огъар нечик шек болсун? Аллагьу Таалагъа не затдыр оьлген оьлюлени, чириген сюеклени къайтарып янгыдан яратып къоймагъа? Бир де сюек де ёкъ, эт де ёкъ, бир зат да ёкъ ерден, шо тамчы сувдан ананы къурсагъында биз билип турабыз, шолай яратма бола буса Аллагьу Таала, о чириген сюеклени къайтармагъа не затдыр Аллагьу Таалагъа? Она о гюнюбюз бар, къардашлар. О гюнюбюзден къоркъма тарыкъбыз, къардашлар. Мунда Аллагьу Таала бизин тутуп къолубуздан токътатмай, тутуп тилибизден токътатмай, бир гюнагь затны сёйлеме сюйсек къоя, бир гюнагь иш этме сюйсек къоя. Мунда Аллагьу Таала токътатмай бизин. Амма о Аллагьны алдында нече де къыйын болажакъ. Мунда гюнагьму, тюгюлмю къарамай, авзуна гелген сёзлени де сёйлеп, гюнагьму, тюгюлмю къарамай, этме тюшген ишлени де этип турсакъ, онда къыямат гюн Аллагьны алдында нече де къыйын болажакъ, къардашлар. Нече де уллу, адилли сютю болажакъ Аллагьу Тааланы къыямат гюн. Аллагьдан адилли ким бар? Онча да олай сют болажакъ онда къыямат гюн. Онча да адиллик, тюзлюк болажакъ онда. Гьатта бир-бирине шунда дюньяда гиччи яшлар, масала, олагъа гюнагь язылмай чы, гиччи яшлагъа. Шолар бир-бирине тюртсе, бир-бирине урса, шолагъа къайтарышын этежек Аллагьу Таала. Яшлар чы недир? Гьайванлар бир-бирине сюзюп, бир-бирине гюч этген, жанлар бир-бирине этген зулмугъа къайтарышын этежек Аллагьу Таала. Барын да яратып, шо гьайванны, жанны, барына да дюньяда шолай бир-бирине гюч этген буса, шогъар къайтарышын этдирип, сонг топуракъгъа айландыражакъ. Шонча да шолай адиллик бар, къардашлар, къыямат гюн. Онча да олай къоркъув болажакъ къыямат гюн. Оьзю Аллагьу Тааланы шонча ювукъ къуллары, пайхаммарлар къоркъмакълыкъдан оьзлер адамланы гьайын этип болмайгъан. Ибрагьим Халил алайгьиссалам, Аллагьны къурдашы, «واتخذ الله إبراهيم خليلا», дей Аллагьу Таала Къуранда. Аллагьу Таала Ибрагьимни къурдаш этип тутду оьзюгер, дей. Шо халкъ баргъан заманда шогъар къыямат гюн: «Бизге бир кёмек эт гьари, шу къыйынлыкъдан къутулмагъа бизге бир шапаат эт», — деп баргъан заманда Ибрагьим Халил айтажакъ: «Мен сизге кёмек этип болмайман, мен мени гьайымдаман, мен дюньяда оьмюрюмде уьч керен ялгъан айтгъан эдим, шону къоркъувундаман, не болур экен мени ишим шо уьч ялгъан учун деп, шону къоркъувундаман, мен сизге кёмек этип болмайман», — дежек. Къарагъыз, къардашлар, бу къоркъувгъа. Биз чи онгай тюшген сайын ялгъан тарыкъ буса, ялгъан да айтабыз, башыбызгъа пайда буса. Огъар ошагъан башгъа гюнагьланы да бир де ойлашмай этебиз, бугюнюбюзге шо бизге онгайлы буса. Тангала Аллагьны алдында эретурма тарыкъбыз, къардаш. Олай сюйген кюйде этип тургъан булан боламы? Шо саялы, къардашлар, Аллагьдан къоркъайыкъ геч болгъунчагъа, аврув гелгинче, оьлюм гелгинче, къардашлар. Гьар заман бу бизин уьстюбюздеги савлукълар да, бу оьмюрлер де болуп турагъан зат тюгюл, къардашлар. Нече-нече биз таныйгъан бизин дос-къардашны ичинде бизден эсе савлугъу бар адамлар бирден хапарсыздан авруп къала. Авруп, больницалагъа тюше, тёшеклеге тюше, гёрюп турабыз. Адам савлукъгъа аркъа таяма яраймы? Мени савлугъум бар, ай, мен гьали бара-бара артда тавба этермен, артда къайтарман динге деп, шу затгъа къуллукъ этме яраймы? Бир аз сама гьакъылы бар адам, бир аз сама дюнья яшавдан тергеви бар адам. Я сенден кёп жагьиллер, сенден бек савлугъу бар, авруп тура чы, гёрюп турасан. Яда сенден кёп жагьиллер хапарсыздан оьлюп гете чи. Муну да гёрюп турасан. Уллу авлиялыкъ тюгюлмю? Савлугъуна аркъа таяп, тавбаны артда къоймагъа, динни артда тутарман деп къоймагъа, яда яшлыгъына аркъа таяп. Шо саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шолай биз шолай хантав къалагъаныбыз саялы, бизге эс тапдырмай айта: «بادروا بالأعمال سبعا. هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر», – дей. Алгъасагъыз, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, яхшы амал этмеге, Аллагь рази болагъан ишлени этмеге алгъасагъыз, сизин уьстюгюзге етти зат гелгинче, дей. Сиз, деп айта, я бар затны унутдурагъан ярлылыкъ уьстюгюзге гелгинче, дей, яда адамны адашдырагъан байлыкъ уьстюгюзге гелгинче, дей, яда адамны чархын фасат этип, гючюн тайдырагъан аврув уьстюгюзге гелгинче, дей, яда терс сёйлейген болагъан къартлыкъ уьстюгюзге гелгинче, дей, яда хапарсыз оьлюм уьстюгюзге гелгинче, яда Дажжал чыкъгъынча, гележек сагьны къаравулланагъан затны инг яманыдыр, дей, яда къыямат гюн болгъунча, къыямат гюн нече де оьзюню къоркъуву уллу, нече де аччы гюндюр, дей. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан етти затны бири уьстюне гелмей, бир инсан да къутулуп болагъан зат тюгюл. Дагъы артыкъ сегизинчи зат да ёкъ шу адамгъа гелип болагъан. Амма шу етти затны бири буса да адамны уьстюне гелмей къутулуп болагъан гиши де ёкъ. Шолай бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, оьзюгер Аллагьу Таала гьар бир ягъындан тамам кюйде, иман ягъындан да, гьакъыл ягъындан да, гьар бир ягъындан да берилген адам болгъан. Шону шолай оьлчеп айтгъан, гертиден де шолай да дюр, къардашлар. Шо етти затны къайсы буса да бири гелмеге, бугюн де гелип бола, шо къайсыбызны уьстюбюзге де шо етти затны бири тангала гелип де бола. О саялы геч этмей, къардашларым, бу сагьат Аллагьу Таала бизге берген бу сагьат, шу савлугъубуз да, оьмюрюбюз де барда, тавба этип, Аллагь айтагъан ёлгъа къайтып, бугюн болгъунча этген хантав болгъан гюнагьларыбыздан герти кюйде гьёкюнюп, тавба этип, эндиден сонг къалгъан оьмюрюбюзде Аллагь рази болагъан ёлда юрюмеге къаст этейик. Биз къаст этсек, Аллагьу Таала бизге къарап тура кёмек этмеге, гюч, тавфикъ бермеге. «فاذكروني أذكركم», – дей Аллагьу Таала. Сиз мени эсгеригиз, мен сизин эсгерермен деп айта. Этилген ваъзаны биринчилей магъа, экинчилей тынглагъан сизге Аллагьу Таала пайдалы ваъза этсин, ваъза булан амал этегенлерден этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.